Видза олан, эфирын, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. И талун миян студияын филология кандидат Татьяна Леонидовна Кузнецова. Бур лун, Татьяна. Видза олан. Татьяна Леонидовна, да, ме сразу босьта петкӧдлыны тіян вайӧмторсӧ. «Писатели Коми», петкӧдла тадзи. Ӧти том, мӧд том, то, мый кызта. Ме гӧгӧрвоа, мыйта тані информация, мыйта тані йӧз. Сідз ӧд? Да, и эм и фотографияыс, буракӧ. Да, да. Ог тӧд, ӧні сюрас оз кутакӧ листавны, но медым ӧтія. Дженьыдджыка тайӧ книга йывсьыс сёрнитны, но петкӧдлынысӧ ме шуа, мый тані эм збыльысь фотографияясыс. Вот. И мый интереснӧйыс, тайӧ книгаыс гижӧма сэтшӧм кывйӧн, мый позьӧ лыддьыны быдӧнлы. Да, зілим сідзи вӧчны. Да. Вот висьталӧй, мыйла ме куті та йылысь сёрнитны, ӧти-кӧ, збыльысь уджыс ыджыд. И тайӧ уджыслы ӧні сетісны кутшӧмкӧ, буракӧ, премия ли, приз ли, вот висьталышт, Москваас, да? Мыйкӧ сетісны. Щас, да, вот нимкодь, и шуны ставыс зэв нимкодь. Значит, Российская библиотечная ассоциация нуӧдӧ сэтшӧм конкурсъяс «Лучшая профессиональная книга». И вот таво «Лучшая профессиональная книга 2022» конкурсын эм сэтшӧм номинация «Библиотека в культуре общества». И вот тайӧ номинацияас ми вермим, миянлы сетісны медводдза места, тайӧ Россия пасьта, Россия пасьта. И, значит, тайӧ дзоньнас конкурсыс ыджыд, сэні нёль номинация. И вӧлі сетӧма 59 удж вӧзйӧма. А та миян номинация «Библиотека в культуре общества» 22 удж. Но сэні географияыс паськыд. Москва, Санкт-Петербург, Удмуртия, Якутия, Псков, но зэв уна када область. И вот на костын миян та небӧгыс медбур шуӧмаӧсь. И зэв нимкодь таысь. На эз тӧдмӧдны мыйла? Просто сетісны первое место или тӧдмӧдісны? Ну вот, пока сетӧмаӧсь медводдза места, дипломсӧ эз на удитны ыстыны, но ме чайта, ми виччысям, ыстасны дипломсӧ. Но пока сэтшӧм сёрни паськыдъяс эз вӧвны, мый вӧсна. И нӧшта та кындзи региональнӧй конкурс вӧлі, да? Да. «Алая лента». Да. Сэн тшӧтш жӧ мыйкӧ лоӧ. Да, вот сэтшӧм именинникъяс. Да. Да, значит, таысь тоже шуышта. Вӧлі, значит, сэтшӧм фестиваль, региональнӧй фестиваль «Алая лента». Сійӧ котыртісны миян Министерство культуры миян республикаса, Министерство национальной политики и миян Республиканская национальная библиотека, вӧвлӧм имени Ленина, миян радейтана библиотека. И вот, значит, тайӧ конкурс, тайӧ фестиваля, в рамках этого фестиваля, рочӧн кӧ шуны, вӧлі конкурс издательств. И шуис конкурсыс «Золотая полка алой ленты». Шуам, мый медся интереснӧй йӧзӧдӧмторъяс. И миян сетісны тшӧтш медводдза места, кыдзи, шуам, кыдзи в номинации «Лучшая научная книга в области науки». Ну. Шуам, ми вот босьтім кык сэтшӧм вот медводдза места. «Писатели Коми» книга восьлалӧ страна пасьтала и босьталӧ медводдза местаяс. Сэтшӧм зэв удачнӧй лоӧ петас. Коді, ну, ме ог шу, шуӧны тай, коді батьыс, коді мамыс, да, та торйыслӧн, та кагаыслӧн. Вот коді тайӧ эськӧ вӧзйис вӧчнысӧ, коді заводитіс тайӧ вӧчнысӧ. Ну, артмис кыдзкӧ вот интереснӧя. Другысь воис сэтшӧм юӧр миянлы библиотекасянь, миян национальнӧй республиканскӧй библиотекасянь. Сэки веськӧдліс библиотеканас Мифтахова Надежда Рудольфовна. И сійӧ шуӧма, мый тайӧ позьӧ нин вӧчны тайӧ словарьсӧ, миян уна нин материалыс, шуам, республикаын позьӧ вӧчны. Миян дорӧ матыстчис, библиография отделсӧ веськӧдліс Нестерова Нина Александровна. Сы вӧсна мый вӧчны кӧ, гижны кӧ, коді гижас? Ми литература туялысьяс вермам гижны, гижысьяс йывсьыс. Вот. Сійӧ матыстчис татшӧм идеянас, и ми сёрнитім секторкӧд. Ми секторнас веськӧдла, литература туялан секторнас, ми уджалам кыв, литература, история институтын. Вот. И ми воим ӧти кывйӧ, мый босьтчам тайӧ уджсӧ вӧчны. И кутчысим, уджыс сьӧкыд, ыджыд. Но библиографъяс тшӧтш миянкӧд уджалісны, библиотекаса библиографъяс. Найӧ вӧчисны библиографиясӧ. Быд статья кежлӧ дорӧ вӧчӧма библиография. Но мӧвпалім, шуам, кодӧс пыртны, кодӧс абу пыртны. Но, тайӧн кыдзкӧ, тайӧ чукӧртчинныд, чукӧрӧн вӧлі вӧзъянныд, да, вот тайӧ босьтам, тайӧ ог босьта, либӧ кыдз сійӧ. Ну вот кыдз вӧлі, значит, татшӧм словарь петаліс нин, значит, 20 во сайын. Петаліс татшӧм словарь, тоже кык томӧн, но сійӧ вӧліс уна вӧсньыдджык. Вот. И мытшӧдчим, вот Нина Александровна Нестерова сэк нин уджаліс та воддза петасыскӧд. И сійӧ вӧзйис мытшӧдчыны, шуам, вот сійӧ словник вылас, сійӧ гижӧд, но кодъяс пырисны сэк, пыртӧма вӧліс, мед сійӧс тшӧтш босьтам. Мытшӧдчим ми сійӧ список вылас, но паськӧдім сійӧс, озырмӧдім, выль нимъяс пыртім. А сэсся статьяяссӧ ставсӧ выль ног гижим. И выль авторъяс гижисны. Сы вӧсна мый, но кыдз шуны, вот наукаыс сӧвмӧ, вежсьӧ. Кывйыс вежсьӧ. Да, олӧмыс вежсьӧ, наукаыс сӧвмӧ. И, шуам, ӧні литература туялӧмыс нин, шуам, ну, мӧд ногӧн, ну, ме ог тӧд. Вот. Ну, а наверное, и политика пырӧ вӧлі водзынсӧ ёна, да, гашкӧ? Ну, да, сійӧ сорысь жӧ, ну, сійӧ вӧлі жӧ, сэтшӧмторйыс вӧлі жӧ, да. Но хотя веськыда кӧ шуны, политикаыс — олӧм, а олӧмыс век влияет ставыс вылӧ, да, шуам. Ӧні тоже ми некытчӧ татчӧ ог вермы дзебсьыны. Сійӧ тоже сідз. Вот. Ну, в общем, и списокыс нин вежсис, шуам, и нин лои сэтшӧм, вот, словникыс нин вежсис. Пыртім, но ми эг пыртӧй сӧмын сійӧс, код союзӧ пыраныс, шуам, гижысьяс союзӧ. Но и пыртім. Да, дерт нин, медым та кыза книгаясӧ. Ага, да, да, да. Та кыза книгаясӧ сымында йӧз тані, ме чайта, дерт, союзын сымында эз вӧв. Да, эз. Шуам, ми пыртім, мед енбиа гижысь вӧліс, шуам, вот, мед йӧзӧдчис, мед сійӧ петкӧдіс лыддьысьыслы, мый сійӧ сяма гижысь. Вот, да, тані вот гижысьяс от А до Я, да? Да. Кутшӧм критерий серти? Вот менам ӧти висьтме гижлӧ олӧмын, да? Ме ог тӧд, тані эм абу. Ме чайта, мый абу. Вӧлі кӧ эськӧ висьталӧны. Да, да, сідзкӧ ме сэтчӧ ог на лӧсяв, да, а вот кодӧс. Но ме чайта, коркӧ сэтшӧмыс лоас, Александр Григорьевич, коркӧ ті пыранныд. Кулӧм бӧрын коркӧ. Ну, тадзи сэтшӧм гажтӧм ог тэ сёрнитны. Водзджык сэтчӧ. Чайта, да. Ну вот видзӧдлы, вот, а кутшӧм критерий серти сэтчӧ? Ну, медводз, мед вӧлі небӧг всё-таки йӧзӧдӧма, небӧг. Вот. Но мукӧдыслӧн небӧгыс, гашкӧ, эз пет, быд ног овлӧ ведь. Гашкӧ, даже небӧгыс эз вӧв, но ми тӧдам вӧлі, ми тӧдам нин, мый та енбиа гижысь. Сійӧ гижӧдъясыс нин петкӧдлӧны, мый та енбиа морт. Гижӧма, литератураӧ пырӧ нин гижӧдъясыс. Он ведь ставсӧ, мый йӧзӧдӧны журналъясын, тоже он ставсӧ шу, шуам, ыджыд вылын тшупӧда художество гижӧдъясын. Он ставсӧ шу. Абу ставыс классика. Ну, жаль, но вот сідз вот. Вот. А вот видзӧдам, ведь ми литература туялысьяс, вот и ми видзӧдам. Ну, тіянлы дерт гӧгӧрвоанаджык, ну, мукӧд серти. Вот, и ми сэсся ми татчӧ пыртім, вот мыйӧн нӧшта торйӧдӧ та миян уджыс, ми пыртім эг сӧмын коми гижысьясӧс, но и гижысьяс, кодъяс гижӧны рочӧн, но уджалӧны миян республикаын. Вот. И ми найӧс тшӧтш пыртім, шуам, и комияс, и рочьяс тані. Тая уджас петкӧдлӧма, петкӧдчыны. Вот, сэсся ми пыртім татчӧ, эм гижысьяс, том гижысьяс, кодъяс заводитісны сӧмын йӧзӧдчыны, но усисны война дырйи. Вот, война заводитчис, найӧ мунісны фронт вылӧ, мый сюрӧ налӧн йӧзӧдӧма, но найӧ эз удитны, гашкӧ, шуам, лоны, ну, тырвыйӧ, да, сӧвмыны, кисьмыны, да, шуам, лоны тырвыйӧ гижысьясӧн, эз удит, кадыс, олӧмыс эз сет. Но ми видзӧдам, мый йӧзӧдӧма налӧн, мыйкӧ вӧчӧма нин всё-таки. И ми думайтам, мый ми должен тӧдны тайӧ нимъяссӧ. Но сійӧ кад вылӧ, кор найӧ гижисны, гашкӧ, сійӧ вӧлі кад вылӧ и сійӧ ыджыд тшупӧда литература, код тӧдас. Ну, пырӧныс нин быттьӧкӧ, вот пырӧны литератураыс. Шуам, ме эськӧ бы торйӧді татшӧм гижысьяс, вот Ярасов Борис Степанович. Сійӧ томӧн тоже вот усис война вылын, йӧзӧдӧма неуна, шуам, кывбуръяс, некымын кывбур, проза гижӧдъяс. Эм сылӧн статья весиг журналын, кӧні сійӧ мӧвпалӧ коми литература йылысь. Комиӧн гижӧ. Фамилияыс роч, сы вӧсна ме и юала. Вот фамилияыс быттьӧкӧ абу миян, но батьыс вӧлӧма Вологодскӧй областьысь, а мамыс Жешартса. Вот. И сійӧ усьӧма война дырйи. И вот зэв жаль, мый ми воштім вот татшӧм, шуам, мортсӧ. Ме видзӧда, сылӧн сяма вот гижӧдъясыс, а сяма морт вӧлӧма. Велӧдчӧма сэк кадӧ, помалӧма Герцен нима педагогическӧй институт Ленинградын, велӧдчӧма сэні. Сэсся локтӧма татчӧ, уджалыштӧма, бӧр мунӧма сэтчӧ, помалӧма аспирантура, Герцен нима пединститут бердын аспирантура помалӧма. И туялӧма коми фольклор. Ветлӧма сиктъясті, чукӧртӧма фольклор. И вот ещӧ ӧти Микушев кодь морт воши, гашкӧ, на ещӧ ыджыд вӧлі бы, да. Гашкӧ, кутшӧм бы енбиа морт, да мыйта бы сійӧ вӧчис культураас, миян культураас, мыйта бы и туяліс, и гижис бы. И вот сэтшӧм жаль. И война заводитчас, и пырысь-пыр сійӧ мунас война вылӧ, и юӧртӧг вошас, вот, 42-ӧд во, юӧртӧг вошас. Вот. И вот некымын татшӧм гижысь, том гижысь. И татшӧмъясыс эмӧсь. Да, некымын татшӧм гижысь эм, миян пыртӧма на йылысь статьяяс. А видзӧдлы, вот эм гижысьяс, да? На йылысь гижӧны статья татчӧ. Гижӧны ті да тіян уджъёртъяс, или кыдзи? Но Или коді йылысь кӧ гижлӧмаӧсь нин, или тэ редактируйтан, выльысь содталан, кыдзи тайӧ артмӧ? Вот, да, ме, вот, ёна, ме веськӧдлі, ме научнӧй веськӧдлысь тайӧ уджнас. И кор ми кутім думайтны, код кутас код йылысь гижны, кутшӧм гижысьяс йылысь. Ме старайтчи вӧчны сідз, медым сетны сэтшӧм авторъяслы, кодъяс туялісны нин. Шуам, тайӧ гижысьсӧ туяліс нин, тайӧ авторыс, эм нин сылӧн кутшӧмкӧ сэтшӧм мӧвпъяс, гижӧдъяс, даже йӧзӧдӧма нин тайӧ. Зілі сідз вӧчны. Мед, шуам, лоис не пыдісянь гижӧма, мед мӧвпалыштӧма нин вӧлі, абу сідз котӧрӧн-котӧрӧн гижӧма, шуам, веркаса. А мед нин вӧліс уджыштӧма, мед пыдісяньджык вӧлі босьтӧма. И зілим вот тадзи вӧчны юкнысӧ. Уджалісны, дерт, унджыксӧ миян секторса уджалысьяс, литература да история, литература туялан секторса уджалысьяс. Но отсасисны миян сідзжӧ вот литературнӧй музейса уджалысьяс, тшӧтш гижисны миян, уджалісны миянкӧд. Вот и нӧшта некымын морт тшӧтш, шуам, вот татшӧм вӧліс миян гижысь котыр, позьӧ тадз шуны, туялысьяслӧн котыр. Вот, ну, гижигас, ну, гижисны сэсся, дерт, тоже ми уджалім текстъяснас. Кӧсйи ме, ми уджалі тоже текстъяснас. Зілі, медлана вӧліс пыдісяньджык вӧчӧма, мукӧд дырйи на бӧр сеті налы, вот, шуам, лыддя да, сета вот, ну, сійӧ уджыштӧй, думыштӧй, пыдісяньджык колӧ видзӧдлыны, шуам, сэтшӧм. А мый должен пырны? Вот ме чайта, ну, дерт, кӧні чужліс, да? Кор оліс, да, мый гижис. Ну, сійӧ обязательнӧй кутшӧмкӧ, наверно, элемент. Да. И тайӧ этша на, да, колӧ ещӧ мыйкӧ содтыны. Да, тайӧ этша на, шуам. Эг сӧмын кыдз сійӧ оліс, кыдз сійӧ велӧдчис да мый да, кытӧн сійӧ оліс. А ми зілим вӧчны сэтшӧм вот творческий портрет. Шуам, вот, мый сійӧ литератураас вӧчис. Кыдзи сійӧ, кыдз художник, кыдзи сійӧ сӧвмис. Кутшӧмджык сійӧ вӧлі, кыдзи художник слова. Кыдз сійӧ гӧгӧрвоис олӧмсӧ, кыдз сійӧ художественнӧя петкӧдліс олӧмсӧ. Вот, зілим тадзи вӧчны. И тайӧн и торъялӧ миян уджыс. Сы вӧсна мый ёнджыкасӧ татшӧм справочнӧй изданиеясыс, а та, ну, шуны кӧ, та справочное издание. Вот справочное энциклопедическое издание. Быттьӧ сэтшӧм гажтӧма, шуан да, справочное энциклопедическое, а восьтан да, о, а тані татшӧм висьтъяс, тані ста ловъя морт. Да, да. Сы вӧсна мый ми уджалам сідзи, мый медлана вӧліс пыдісяньджык босьтӧма. И вот кор статьясӧ восьтан, сэн абу сӧмын сэтшӧм информация, кос информация, а тані всё-таки туялӧм. Ми зілим тадзи вӧчны. Шуам, гашкӧ, эз жӧ пыр дзик ставыс артмы, гашкӧ, шуам, но ми зілим. И тайӧ тыдалӧ. Вот, шуам, ті менсьым юалін, мыйла тіянлы сетіс медводдза места. А вот ме думайта, мый всё-таки на тоже казялісныс. Мый татшӧм изданиелы, татшӧм статьяясыс шоча татшӧмыс олӧмыс, татшӧм статьяяс, татшӧм изданиеыс шоча. Сійӧ проблемаыс. Ми ӧд не сӧмын справка корсям, кор босьтам небӧг, да, миянлы колӧ, мед сійӧ миянӧс кутшӧмкӧ ногӧн кыскис, мед сійӧ лыддьыны окота вӧлі, да? Мед пыдісяньыс вӧлі видлалӧма, мед ми гӧгӧрвоам, кутшӧм тайӧ гижысь, кутшӧм тайӧ художник слова, мыйӧн торъялӧ сылӧн гижан ногыс. И ми зілим тадзи вӧчны. Ми уна ведь ноксим, уна уджалім. Вот буретш ме та йылысь ещӧ кӧсъя сёрнитны, пыдӧджык босьтны неуна та темасӧ, да? Но ме телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, мый, ӧти-кӧ, миян веськыд эфирын сёрнитам, и позьӧ тіянлы юасьны мыйкӧ, шуам, либӧ комментарийяс миянлы лӧдны WhatsApp-ын, либӧ миян Контакт страница вылын. Но а ӧні неыджыд косталӧм, реклама. «Ми тані олам» уджтас веськыд эфирын, и талун ми сёрнитам филология кандидат Татьяна Леонидовна Кузнецовакӧд. Вот тайӧ петас йылысь, коді таво петіс писатели Коми да босьтіс Москваын, Сыктывкарын кык медводдза места. Но збыльысь, видзӧдлан да весиг тэ гӧгӧрвоан, мый тайӧ зэв ыджыд удж. Да. Мыйта, вот, первой висьталӧй. Вот мыйта тані гижысь йылысь висьт. Медводдза томас 87. 87. Мӧд томас 115. симыд да гижысь. Да, ми пӧртім. Вӧлі, да, вӧліны кӧнкӧ и найӧ, кодъясӧс ті, шуам, ӧтдортінныд, да? Ну, эм найӧ, кодъяс эз на пока пырны, эм сэтшӧм гижысьяс, эз на пырны. А пырасны на? Ну, ӧд олӧмыс петкӧдлас. Кутан нӧшта содтӧд кутшӧмкӧ книга лэдзны, либӧ тіян электроннӧй кутшӧмкӧ версия, ті верманныд сэні паськӧдны. Электроннӧйтӧ, дерт, позьӧ паськӧдны. Позьӧ. А сідзкӧ ті кутанныд ещӧ да татшӧм тор лэдзны. Но электроннӧй вариантыс йӧзӧдӧма, Национальнӧй республиканскӧй библиотека сайтын эм, сійӧ позьӧ тӧдмасьны. А, ну, уджыс, дерт, мунас, и кутас мунны, и, шуам, олӧмыс вежсьӧ, литератураыс зӧвмӧ, и ми туялам, и ме чайта, мый водзӧ уджыс кутас мунны. А эм татшӧм тор, мый выль нимъяс ті корсянныд, вот, ну, мыччысьӧны, сійӧ гижліс коркӧ важ воясӧ, а ӧні сӧмын ті сійӧ кыдзкӧ казялінныд, мый сійӧ збыльысь гижис бура, вӧлі татшӧм морт. Но друг водзынсӧ эз тӧдлыны ёнасӧ, а ӧні ті тӧдмалінныд та йылысь. Татшӧмъясыс эмӧсь? Вот, ме думайта, мый вот тайӧ миян том гижысьясыс, кодъяс уччисны война дырйи, тайӧ всё-таки выльтор. Найӧ гижӧдъяс вӧліны йӧзӧдӧма, шуам, сэк кадӧ вот войнаӧдзыс, найӧ йӧзӧдісны мыйсюрӧ. Но на йылысь паськыда ме эг тӧд. Да. Эг, конечно, шуам, ну, кымынкӧ кывбур йӧзӧдӧма, но ёна ми на йылысь эг сёрнитӧ. Вот, мортыс усис, усис, шуам, вот, вӧлі, но муніс олӧмсьыс, и всё. А вот ӧні всё-таки ми та йылысь гижӧмалы, пыртім татчӧ словарьяс, и ме думайта, ми быттьӧкӧ вот лыддьысьысьсӧ тшӧктам думыштны, и тӧдны на йылысь, и думыштны на йылысь, и быттьӧкӧ ми найӧс пыртім литератураас. Пыртім литератураас ӧні. Да. Вот. Ме, эм татшӧм феномен, вот, ме, ну, просто ме сідз ас серти шуа, мый мукӧддырйиыс интереснӧйджык лыддьыны гижысь йывсьыс, кыдз сійӧ оліс, кыдз сійӧ гижис, кыдз сійӧ пырис литератураас, весиг тэ сы дорысь, мый сійӧ ачыс збыльысь гижис, да? Вот, эм татшӧм йӧз. Ме, ну, верма шуны Хемингуэй йылысь, ещӧ кодъяскӧ, да, шуам, налӧн биография сэтшӧм яръюгыд, мый зэв интереснӧ лыддьыны найӧс. И ме чайта, мый ыджыд гижысьяслӧн оз вермы лоны кутшӧмкӧ, ну, руд и кокни олӧм, да, шыльыд олӧм, да. Наверно, медым лоны ыджыд гижысьӧн, колӧ мыйкӧ, ме ог тӧд, мыйкӧ олӧмад зэв уна тор аддзывны, кутшӧмкӧ сьӧкыдторъяс венны, либӧ абу сідз, либӧ ме мыйкӧ сорси, или ме прав. Ме думайта, мый енбиа гижысьлы сьӧкыдджык овнысӧ, сьӧкыдджык. Сійӧ уна тор виччысьӧ олӧмсьыс, сылы уна тор сетӧма, Енмыс сылы уна сетӧма. И сійӧ олӧмсьыс уна виччысьӧ, и, гашкӧ, корӧ олӧмсьыс мыйкӧ уна, йӧзсьыс требуйтӧ уна, да. И сылы сьӧкыдджык. И сы вӧсна, гашкӧ, зэв оз пыр лючки-ладмы сылӧн сэтшӧм вот быдлунъя олӧмыс. Тшӧкыда ведь гижысьяс оз ладмыны, шуам, семьяын даже. Ну, вот. Ой, артмӧ. Да, татшӧмыс овлӧ, вот, овлӧ. Налы сьӧкыд, гашкӧ, шуам, вот бытас да, быдлунъя олӧмас кыдзкӧ вот, ну, лада овны. Сэсся найӧ вот, налы ведь тоже абу кокни, тажӧ гижан уджыс, творческӧй уджыс да босьтӧ найӧс, но олӧмсӧ налысь вежӧ. Найӧ, гашкӧ, лун и вой мӧвпалӧны аслас гижӧдъяс йылысь, войнас уджалӧны, и сэсся мортыскӧд и сьӧкыд, гашкӧ, да. Сылы колӧ бытовӧй проблемаяс решайтны. Да, да. А вот семьяыд корӧ. Да, и семьяыд корӧ, корӧ, да. Корӧ. Вот, колӧ, гашкӧ, вот керка вӧч, тэч, нӧшта мыйкӧ вӧч. А сылӧн, гашкӧ, сы вылӧ и выныс абу, и, гашкӧ, сямыс абу, и быдтор. Налы сьӧкыдджык олӧмас. И вот тадзи налӧн олӧмыс и мунӧ, и уналаын кутшӧмкӧ эм сэтшӧм сьӧкыдлунъяс, колӧкӧ, гашкӧ, олӧмыс эз ладмы. Эм на костын татшӧм йӧз, кодъяслӧн дзугсьӧм олӧм. Но миян серти дзугсьӧм олӧм. Ну, эм, дерт. Кодъяс, ну, шуам, кодъяслӧн вӧліны кутшӧмкӧ сьӧкыдлунъяс, ли кодъяс лёка помалісны олӧмсӧ. Ну, зэв жаль, но эм, шуам, ми ставӧн тӧдам и шогалам сы вӧсна, мый Александр Лужиков зэв водзӧ олӧмсьыс муніс. Ёна радейтам тайӧ гижысьсӧ, зэв енбиа, уна тор сылы сетӧма. Ме чайта, мый вот сылӧн гижан ногыс матыстчӧ весиг Иван Куратов дорӧ. Сылӧн сэтшӧм вот, сэтшӧм сылы сетӧма сэтшӧм художество вын, сійӧ матысса Куратовлы, да, вот. Сэтшӧм зэв шоча овлӧ, мый вот, шуам, кык гижысь, шуам, ну, разнӧй эпохаысь, да, и матыссаӧсь. А налӧн эм татшӧм матыссалуныс. Ну вот. Мыйӧн, гижан ногнас или кутшӧмкӧ образъясӧн, либӧ мыйӧн? Гижан ногнас. Вот кыдзи на образъяссӧ тэчӧмыс. Вот налы матысса. Даже кыдзи на олӧмсӧ аддзӧныс кыдз художникъяс. Сійӧ ми тайӧс гӧгӧрвоам, кор лыддям тайӧс, и мӧдсӧ тайӧ чувствуйтчысьӧ. И вот зэв жаль, сылӧн вот олӧмыс кыдзкӧ эз ладмы Александр Михайлович Лужиковлӧн. Да, ме помнита, вот, да, ме помнита сійӧ кад, мен киӧ веськаліс сӧмын на петӧм сылӧн книга, «Енэж шӧр», кыдз сійӧ? «Енэж шӧрса ордым». «Енэж шӧрса ордым», да, и кор ме сійӧ куті лыддьыны, менам синмӧй плеш вылын кыдз шуасны, о, тайӧ татшӧмторсӧ ме эг на лыддьылы, да, ме комиӧн. И ме сійӧ, сэки сійӧ ловъя вӧлі, и ме сы дорӧ матыстчылі, и шуи: «Александр, тэ, мися, тэ выль кодзув миян», да. И ме сылы сідз шуи, сы вӧсна мый ме сідзи чувствуйті. Да. И ме чайта, ме абу ӧтнам, коді матыстчыліс сы дорӧ. Сы вӧсна мый та вӧлі миян зэв ыджыд надея литератураын. Сійӧ збыльысь, татшӧм ичӧт кадӧн, да, сійӧ кыдзкӧ резкӧя югзис, и сетіс уна татшӧм интереснӧй, прям шедевральнӧй, позьӧ шуны, да, литературнӧй этійӧ торъяс. Томӧн. Сейчас Литинститутын Москваын велӧдчис очнӧя. Сэк кадӧ сійӧ, сэсь тоже унатор вайис. Вот Москвасьыс тоже, а сійӧ тоже школа, тоже школа. Вот. Сійӧ вӧліс поэт, медводз сійӧ поэт вӧліс. Но сійӧ гижис ӧтик прозаическӧй гижӧд, повесть, и ӧтик драма, к сожалению, этша гижис. Вот, шуам, мӧд родъясас этша гижис. Но и тайӧ гижӧдъясыс зэв енбиа и пыдіа сэн видлалӧ сійӧ олӧмсӧ. И просто ми ӧні на, шуам, кымын во нин сійӧ абу, миян век на, шуам, сьӧлӧм висьӧ. Вот, и сы вӧсна мый сійӧ муніс олӧмсьыс сэтшӧм водз, и эз удит вот тырвыйӧ воссьыны кыдзи гижысь. Да. Хотя сійӧ унатор вӧчис, унатор вӧчис, и сылӧн нимыс нин пырис миян литератураӧ. Да, и вот, наверно, быд ыджыд гижысьлӧн эм кутшӧмкӧ, ме ог тӧд, ме сылӧн биография пыр быттьӧ ме сылысь вот гижӧдъяссӧ видлала. Вот сійӧ жӧ Иван Торопов, да, Иван Григорьевич, ме тоже сійӧ бура тӧда, и сылӧн тоже вӧлі трагическӧй моментъяс, ну, коді олӧмас. Тӧд, да, сійӧ воштыліс ассьыс писӧ, сійӧ вӧлі, ну, кутшӧмкӧ, ме ог тӧд. Кагаӧн воштыліс, да, кагасӧ гусяліс. Да, и сійӧ некор эз аддзывлы. Да, да, и сійӧ оліс век надеяӧн, мый сійӧ коркӧ сюрас. И кор сійӧ гижӧ вӧлі прозасӧ, да, сэні помнитан, сылӧн вӧлі письмӧяс весигтӧ, сійӧ быттьӧ шыӧдчӧ аслас пи дорас. Кодӧс сійӧ некор сэсся эз аддзыв, но сійӧ тӧдӧ вӧлі, ну, сійӧ веритӧ вӧлі, мый сійӧ быдмис, кӧнкӧ сійӧ эм, и быттьӧ шыӧдчӧ сы дорӧ. О, сылӧн сэсся некор эз вӧв пиыс, эз чужлы. Нывъяс быдмисны. Да, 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 да. И вот тайӧ трагедия тоже мортыслӧн. Да, и ме чайта, мый тайӧ трагедияыс тоже кутшӧмкӧ ногӧн сетіс кутшӧмкӧ импульс ли мый ли сылӧн творчестволы, ме ог тӧд. Ну, наверное, хотя сылӧн тоже, сылӧн гижӧдъясыс сэтшӧм югыд вын. Югыд, да. Поздысьӧма сэтшӧм югыд вын Иван Григорьевичлӧн. Сійӧ олӧмсӧ радейтӧ. Сэтшӧм гижӧ, сылӧн прозаыс сэтшӧм лиричнӧй. Вот. Ну, тоже мортыс интереснӧй. Вот, а вай казьтыштам, не ыджыд татшӧм, огӧ, не до уровня сплетен, да, но коді мый ми тӧдам, да, шуам. Иван, сійӧ жӧ Иван Григорьевич Торопов, сійӧ, ме кор сійӧ суи, сійӧ вӧлі нин олӧма морт, да, и зэв спокойнӧй, татшӧм зэв, но рочӧн шуны, мудрӧй, да, да, и сыкӧд вӧлі зэв приятнӧ сёрнитны. А ме тӧдмалі, мый сійӧ том дырйиыс вӧлі дзик мӧдӧн, да, сійӧ дзик хӧмынгӧй моз, да, вермис пырны, камӧдны любӧй мортӧс. Да, сійӧ вӧлі зэв татшӧм импульсивнӧй, и унакӧд тышкасьлӧма, ну, ёнджыкасӧ нӧйтлӧма, сійӧ кужӧ вӧлі тышкасьнысӧ, да, и сійӧ ещӧ сиктӧ полыштӧны вӧлі, вот, да, и вот татшӧм характерыс. Помнита ещӧ, Пётр Шаховлысь ме сійӧ юалі да, сійӧ шуӧ, да, тышкасьӧ вӧлі, ставсӧ вӧлі нӧйтӧ, мися, и тэнӧ нӧйтліс, менӧ вот эз. Да, да. Да, Пётр Шахов тоже вӧлі аслыспӧлӧс морт, сійӧ, гашкӧ, и сӧстчис, вот, но сійӧ вӧлі зэв кужӧ ёна бура сӧстчыны. Вот, ог тӧд, тэ паныдасьлін-ӧ сыкӧд олӧмас, эм? Ну, ми сыкӧд сёрнитлывлім, ме сы йылысь гижи, и сы вӧсна ми сыкӧд сёрнитлывлім. Но, шуам, ме на сэк вӧлі аспирантка, а сійӧ сэтшӧм нин сӧмын гижысь, ставсӧ тӧдӧны, но сёрнитлывлім. Да, и вот ме чайта, вот гижӧдъясыс тані вот, да, татшӧм, вот петкӧдлӧны кӧ мортсӧ разнӧй бокъясысь, да, вот сійӧ бур, сы вӧсна мый вот кутшӧм мортыс, да, та, мыйӧн бурджыка тӧдам асьсӧ гижысьсӧ, наверно, сымын бурджыка ми гӧгӧрвоам сылысь гижӧдъяссӧ, да. Гижӧдъяссӧ. Да. А мукӧддырйи гижысьяс, вот найӧ гижӧныс, кор гижӧныс, кор уджалныс, тайӧ жӧ творческӧй удж. Найӧ мукӧддырйи вот гижасны сідзи, вот ачыс петӧ гижӧдыс. Ага. Ки помысь петас и став. Найӧ оз вермы гӧгӧрвоны, мыйла тадзи артмис, да? Ага. Сідзи артмас. Шуам, Шахов, Пётр Шаховыс, вот, сійӧ вроде бы сэтшӧм вот кокня олӧм вылас видзӧдӧ, кужӧ шмонитны, да? Сійӧ век, да, век сералыштас, да, зэв оптимистичнӧй сэтшӧм. Да. А вот гижӧдъясас сійӧ пыдіа мӧвпаліс. Сійӧ олӧмсӧ пыдіа петкӧдліс. И век сійӧ вот мӧвпаліс, кыдзи олӧмыс сӧвмӧ, мунӧ, мый лоас водзӧ, мыйла тадзи артмӧ, шуам, вот «Мыйла олам, мыйла колам» сылӧн повестьыс. Да, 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 да. Мыйла олам. Сылӧн прӧстӧй йӧз, шуам, чери кыйысьяс, мӧвпаліс, а мыйла олам. Зэв ыджыд юалӧм. Да. А быд морт коркӧ ассьыс юась. Да. И вот философия нога сійӧ мӧвпалӧ. И вермам шуны, мый сылӧн гижӧдъясыс философия нога. А вот «Лӧз патефонтӧ» гижис, вот. Да, да, да. И уна вӧлі шуӧныс. Мый та Василий Вадаров, вот сылӧн шӧр герой. Абу сійӧ положительнӧй герой, абу положительнӧй, не ӧти абу положительнӧй. Мый сэтшӧмсӧ петкӧдлыны. Ага. А сійӧ эз и кӧсйы петкӧдлыны положительнӧй герой. Эз. Ну, сійӧ петкӧдліс, а Василий Вадаровыс гижысь, сылӧн сэтшӧм характер, да. А миян жӧ этша сэтшӧм характеръяс миян коми литератураас. Ага. Вот, гижысьяс да, художникъяс да, сэтшӧм геройыс этша. А вот сійӧ ведь петкӧдлӧ гижысьсӧ сэтшӧм, кутшӧм сійӧ эм. Гижысьыд абу век вына. Сійӧ мукӧддырйи олӧмас, гашкӧ, оз куж бытас, шуам, оз кодӧскӧ вен. Оз куж. Ну да. А кыдзи литератураас локтісны сійӧ жӧ, но, Шаховъяс, Тороповъяс, да, гашкӧ, Юшков, гашкӧ, а вот Рочев, да, сійӧ чомын чужлӧм морт, сійӧ кыдзи веськаліс литератураӧ. Но вот ме сійӧ ог гӧгӧр, кыдзи найӧ локтӧны ставныс. А вот Егор Рочев йылысь кӧ, сійӧ вот мый шуны, шуам. Казьтыланыс вӧлі, ачыс даже шулӧ. Сійӧ жӧ литературнӧй институтын тоже тшӧтш велӧдчис, да, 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 и велӧдчис сійӧ заочнӧ. И ёртъясыс вӧлі сёрнитӧныс тоже тадз. Велӧдысьясыслы шуӧ литинститутас: «Ме ведь зэв сьӧкыда Москваӧдзыс воӧдчи. Менчым дадьсӧ кыскисны медводз понъяс, ме ылі войвылын ола. Сэні чужлі. Понъяс кыскисны менчым дадьсӧ, сэсся кӧръяс кыскисны». А. Вот кужис сійӧ шмонитнысӧ, вот велӧдысьяслы тадзи шуӧма. Ну, да, да, да. Сійӧ кужӧ вӧлі сійӧ кӧръяссӧ висьтавны, и коді оз тӧд Рочевӧс, да, вӧлі думайтӧны, ой, збыльторйӧн, да, чайтасны, да, а сійӧ сырас. Сійӧ помнита, коркӧ мен висьталӧ, ме пӧ первой классӧ муні, да, первой лунас менӧ пӧ вӧтлісны. Мися, а мыйла нӧ тэнӧ вӧтлісны, Егор Васильевич? Ог тӧд, пукала бӧръя партаас, куритча, некодлы нинӧм ог вӧч. Вот кутшӧм. Да, да, вот и шутка сразу сійӧ чужис, да. Сырыштіс и кужӧ шмонитнысӧ. Да, и дерт, наверное, татшӧм фантазия мортлы, наверное, вӧлі как раз туйыс сэтчӧ воӧдӧ, да, литература. Да. А вот Егор Васильевич тоже, сійӧ и стройкаын уджаліс, и мый, перво велӧдчис кӧкъямыс классӧдз велӧдчис, сэсся нин рабочей школа, рабочей молодёжнӧйын помаліс шӧр школасӧ, а сэсся вот литинститутӧ пырис. Гижан уджыс сійӧс кыскис. Кыскис. Татьяна Леонидовна, да, вот тайӧ зэв интереснӧй висьтъяс гижысьяс йылысь, да, и унатор тані книгаясас на йылысь эм. Аттьӧ, мый волінныд талун миян дорӧ, да, висьтасинныд, ме чайта, мый йӧзыслы лоӧ интереснӧ видзӧдлыны на вылӧ, лыддьыны на йылысь, кодъяс лӧсьӧдісны миянлысь коми литературасӧ. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі филология кандидат Татьяна Леонидовна Кузнецова. Став бурсӧ. Аддзысьлытӧдз.